fantastico, fantastico. No, scusate ragazzi, scusate. Allora, oggi volevo spiegarvi un po' il verbo aller, però non ce la faccio, mi viene troppo da ridere perché ho trovato un video divertentissimo su internet, su YouTube, dove c'è una canzoncina che adesso farò vedere anche a voi, con la spiegazione del verbo aller, e serve proprio per impararla meccanicamente in modo da non sbagliarla mai più. È un video divertentissimo. Vi dico soltanto che il mio personaggio preferito è il cetriolo che balla. Vi dico solo questo, immaginatevi il resto. Vi lascio guardare la canzoncina, poi ci vediamo dopo. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Le verbe aller, facile à conjuguer, chanter, crier, ben il faut le répéter. Le verbe tu peux mettre dans la poche, au présent, au bien, au futur proche. On commence avec le pronom je vais, tu sais, on a déjà commencé. B-A-I-S, un mot qui m'intéresse, c'est un besoin verbal que j'adresse. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Continuer au pronom tu, V-A-S, c'est bien entendu. Aller, aller, danser partout, danser, danser, je vais te rendre fou. Il et elle, peux-tu deviner? V-A-V-A, bouger, bouger, tous ensemble on crie, il va, elle va. Le rythme est contagieux, n'est-ce pas? Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Le verbe aller au pluriel, nous et vous, il et elle, nous allons conjuguer le verbe aller, nous allons danser à la soirée. On continue, il ne faut pas arrêter, c'est nous puis vous allez remarquer, vous allez vous coucher, vous allez rêver du verbe aller. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. La piste danse est très bondée, il est L-V-O-N-T. Le soir ils vont se coucher, le matin ils vont se réveiller. Arrivons au moment de suspense, elles vont le conjuguer si tu danses. Le refrain est hypnotique, le verbe aller est fantastique. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Je vais, tout va, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Allora, com'è stato? Vi è piaciuto? È fantastico questo video. Non so chi l'ha fatto, no, in realtà so chi l'ha fatto. È un insegnante canadese che per hobby fa il DJ e si è divertito a fare queste canzoni per insegnare ai suoi ragazzi anglofoni, cioè che nascono parlando inglese. Insomma, sapete che in Canada ci sono
due lingue, bene, lui insegna il francese agli anglofoni. Infatti un po' si sente la pronuncia, adesso voi magari non ci avete fatto caso, però un po' la pronuncia si sente che non è quella del francese classico, è il francese pronunciato dai canadesi, da quelli del Quebec. E comunque è un grande, perché io non sarei capace, ma lui, mettendosi lì col computer, trovando immagini da internet, ha fatto una canzoncina bellissima. Voi ve la riguardate tutte le volte che volete, la trovate anche su YouTube questa qui, spesso la riascolteremo in classe quando abbiamo magari 2 minuti alla fine della lezione, perché intanto ripetendo lo impariamo, ma poi perché oggettivamente è molto divertente. Bene, vi lascio qualche esercizio e noi ci rivediamo presto in classe. Scusate.